Kuyambira lero lino kumapita chitsogolo, ife amakusana newsroom channel tikhalanso tikumakupasirani nkhani zina zimene zikumachitika maiko akunja, kupatula kuti kumalawi kwathu kuno kukuchitika chani, koma nanga maiko ena amene atizungulira ngakhalenso maiko ena akutali kukuchitika chani. Takhalani pompo pamene tikhale tikufotokozerani zina mwa nkhani zimene zatchuka maiko akunja, ndipo lero lino tiyambe ndi nkhani ziwiri izi. Ku America kwachitika imfa yomwe yazisa mpungwepungwe pakati pa nzika zazikulu, boma komanso makampani ena azaumoyo amenewo ma health insurance companies. Izi zachitika pamene mnyamata wina wa zaka 26 waombera mkulu wa kampani ina yomwe zina lake ndi UnitedHealthcare kuombera ndi mpaka na kufa pompo mabuleti 3. Funso nkumati chachitika ndi chani kuti mnyamatayi afike kuombera mkulu wa kampani imeneyi amene zinawo ali Mr. Thompson yomwe anali CEO wa health insurance company ya ku America. Nkhani pamene iliyomvetsa chisoni kwa ena yapezeka kuti anthu ena yakondweresa kwambiri. Ndi chifukwa chani izi zili motero? Tiyamba ndi mbiri pang'ono. Dziko la America ndi dziko lotukuka kuposa Malawi, kotero moyo ku America umakhala odulirapo kuyerekeza ndi mmene umakhalira ku Malawi kuno. Zimene zinasatiranso mmene moyo wa zaumoyo ulili odula. Kukhala munthu wa umoyo wabwino ku America ndi kodula koposa mmene timaganiziramo. Mwachitsanzo, ngati munaonera ku mafilimu anthu akakhala kuti achita ngozi akadwala maimbirambi basi. Tikamaona news za ku America zikuoneka kuti zimenezo ndi situation yovuta, ambulance amaimbira na anthu ochita bwino okhaokha, kapena kukhapoka ukhale ndi health insurance imene imakwanisa kukupanga cover pa nthawi ya zovuta zomwe amanena kuti ambulance kuyimbira mtengo wake kungokwera kuja kumathamangira ndalama mathamangira 1.2 US dollars yomwe ku Malawi kuno ndalama mathamangira 2 million chakuti. Choncho takuona kuti zinthu zindi zodula ndithu. Kotero anthu mbadwa za dziko limeneli zimadalira kuti akhale ndi health insurance yomwe anthu akunena kuti health insurance jakakhalapo mavuto akagwa akuti ma insurance waonsewa amathawa, amagwiritsa ntchito akuti 3Ds. 3D imene akuti ndi deny, deposit and delay. Akuti inu mudwala malo moti akuthandizeni kampani zingopanga delay. Iya zimene tinagwirizana kuti zinchitike sizi, iya zimene maine akuti zipanga cover sizi, mpaka mukapita inu kukoti ayini malo yampako apanga defend mpaka inu nkuluza mulandu uchi ndikupanga deposit ndikuola mulandu uchi ndikuyiwalira. Ndi zimene zakhala zikuchitika mpaka anthu ngomamwalira ndithu, anthu akupiripira ndalama. Ndi anthu anakwiya nazo pachifukwa chimenechi atashutidwa wamkulu wa health insurance imene anthu atulusa magiripi. Ine mayi anga anamwalira, insurance inakwanika kuti panga cover. Ife bambo athu anamwalira, insurance inakanika kuti panga cover. Motero anthu anakwiya nawo ma health insurance amene wawa. Ndiyeno nyamata amene akukayikidwa kuti mwina ni mmodzi mwa ma victims amene mwina mmodzi mwa iyeyo kwawo zinanchitikiraso zimene zinde anasankha kutenga ulamuliro m'manja mwake, zomwe zili zolakwika ku malamulo komanso pa umunthu kunjira zina. Ngakhale kuti anthu ena akuziona ngati kuti nyamatayi wapanga zinthu za nzeru mpaka kufikapo kuti anthu akumutamanda ndithu. Tangoganizani tsiku limene zachitika zimenezi, anthu mawa lake anapita ukapanga zionesero atavala amene iye amene anavalira, chifukwa nyamatayi anazitchinga ku nkhope kuvala hoodie kunyamula chiwama. Anthu 8 anatuluka kumakapanga chionesero chimene chocho. Chifukwa chani? Boma linanena kuti nyamatayi imene wapanga zimenezi akangoti wapanga nazo get away ndi kunsiya kukhala anthu angapo akupanga zinthu zimenezi zifoti ma CEO wa ma health insurance alipo ambiri. Ndamona kuti ndi nkhani yokuti ena athautengeraso nawonso mphamvu manja mwawo ndi kupangaso zimenezi kwa wina. Ndena ali nkhani kuti akwena apange act changu ndi boma natusa tipereka 50,000 US dollars nato akuti ino ife timapereka mamiliyoni mukaneza 50,000 ndo mudanena kuti 1 million ife sitinganene kuti tikuthandizani pa nkhani imene iyi yetu. Ndizo muzachitika kumeneko, komano zikuoneka kuti nyamatayi panopa wagwidwa anaonekera mu court mande lapitali. Ni nyamata anali pa skulu, mbiri yake kuoneka kuti inali yabwino ndithu. Nyamata ona kuti wagwirapo ntchito ndithu ku kampani ina yake yogulitsa magalimoto online.
olo skuli imene anaphunzira anyamata okhaokha kuti anapasidwa ulomphoto yonena kuti anali munthu okhonza bwino kwambiri. Zooneka kuti mbiri yake inali yabwino ndithu, olo university anthu amene agwira naye ntchito azinzake akumpanga recommend. Zomwe zikuoneka kuti popanga zimenezi patakoti panali motive ndithu yamphamvu imene inachitisa kuti zimenezi zichitike. Sono nyamatayi kuti agwidwe kwenikweni akuti anakadikira mkulu wa health care insurance ipanja pa kampani yawo pamene anali ndi meeting. Kampani inayi meeting ni ma investors awo, ndi iyeyo anaziwa kuti munthu yakhala mumu. Anthu omuona anapereka malipoti akuti tamuona munthu amene atakhala nthawi yayitali mmene papa. Ndi anangodikira kuti munthu chatuluke. Inali cha 6 am menemo mkwazi nzathu kumakhala kuti kandimako kudikira kuombera zipulupulu zitatu. Kuchoka penepo nkuthawa panjinga, makamera anamuona. Ndi akuti before that anapita ku restaurant ina yake imene anakumana ndi nsikana, ndi anamvulira mask yake, ndi ma footage kamera zanajambula ndi kuonesa nkhope yake, ndi nkhope zinazungulira umana kuti kumfuna nyamata amene atamuona ndi 50,000 ndi amene ananziwira. Ndi anagwidwa ano pene pano akuyendesa galimoto ina amayuza ma fake IDs, yomwe apolisi atamfunsa anampanga assume kuti ID anu tu license anu koneko ndi aboza. Iye wamba kuchita mantha penepo tikupezeka kuti kusecha kumpeza kuti ali ndi mfuti umene anagwiritsa ntchito, mfuti ona ndi silencer kuti usapange phokoso akaombera. Nyamatayi ndikuonekera ku koti ndikugwidwa ndithu moti tikunena pano ali muchitokosi amukaniza belo. Yetu ndi nyamata ameneyi investigation yake boma New York City inanena kuti inali one of those top digital surveillance systems. Fana kugwiritsa ntchito agalu, madroni, madrivers kuzungulira mapaki amene akuona ngati anathawi na njingayi fa atachoka pene kwa nataya chikwama chenye munapezeka ndrama zimati monopoly. Ndrama zoti ana amasewerera ndizo makuganizira kuti mwina amaponya pamenepo kuti insurance ija imatenga ndrama za anthu kumakhanga ndrama zongosewerera. Zimatanthauzo alipo ambiri ku America kumasiwo ama healthcare awa amakhala ndi ndalama kopya. Muona anthu ana 20 million 10 million ma US dollars amene ndi anthu ochita bwino kwambiri, ndi business yorenta kumeneko. So tikatengera nkhani za ku America ndi mmene zilili, ndi kuti khatukuzani ngati pangachitike chilichonse. Komano nkhani yayikulu ndoti nyamatayi ali muchitokosi panopa ndipo ali ndi mulandu ku court. Inuyo mukumvapo bwanji pa nkhani imeneyi? Mukuona kuti ndizoyenera nyamata amene katere? Muli mbali ya boma ya kampani, chifukwa kampani italemba pa post yawo ya Instagram kunena kuti tikulira kuti italuza wamkulu wathu, anazimisa mpaka ma comment chifukwa ndana zaza kumene kukwalalatira kunena zinthu zonyoza kwambiri mosipanda so chisoni, osaganizira kuti wamkulu anaye ndi banja. Anthu akuti iye amene wawapha anthu ochuluka sakwenaso kuti azida ndaula. Komano chimene chinaso anthu so mtima kwambiri atangomwalira wamkuluyi konapezekaso kuti pompo 2 days kampani yatulusaso vacancy kuti kusaka wamkulu. Ndi anthu akuti koma amene waye ndi munthu maliro ali nyumba akatuluse vacancy zona. Ndiye paja kumene kuti ku America. Kuli ku Malawi timva kuti wina wamangiriridwa ndithu kumanda pamtengo. Izi ndi zina zomwe zimachitika mdziko la America. Nyamata ameneyi zina lake lenileni lakubadwa ndi Louis Magione amene akuzaka zakubadwa 26. Moti tikunena pano zikumveka kuti ma insurance company ena, ma healthcare insurance companies ena ayamba kusintha kale ma policies zawo kupanga improve. Ndichifukwa nyamatayi ena namupanga kunsidwa ngati ndi hero over mask. Ndi nkhani za ku America zimenezo. Stay tuned bamete zikatu kupasana so apo ndi apo ma foreign affairs ena pano pa Makosana Newsroom. Kaswiri wamenya nkhonya dziko la America Mike Tyson asumiridwa mulandu wa 1.6 million US dollars. Mulandu asumiridwa ndi kampani imene imapanga promote nkhonya yawo imene nalipo mbuyo mu ndi Jackpot. Izi zachitika pamene banja lina la chifumu la ku Saudi Arabia lalonjeza Mike Tyson kuti apasa 700 million US dollars akavomera kuti apangeso rematch ndi nyamatayi. Cholinga cha banja likunena zoti kuti iwo sakuona kuti nkhonya imene inali yoona, akuona ngati nkhonya imene inali pakati pa Mike Tyson ndi Jackpot inali scripted, kutengera kuti nkhonya imene kwa amene anaonera Mike Tyson analuza.
ndi abanja la chifumu anaona kuti I think nkhonya isinali yeniyeni chifukwa panali mphekesera zonena kuti inali scripted and chifukwa chimene Mike Tyson analuzira chinali chokuti anasanja kuti alandira ndalama. Ndiwo wanena kuti munthu amene ndi kunzwa Mike Tyson sangaluze ndi nyamata ngati Jack Paul ngati analuza ifanya ndalama ifeyo tiyika ndalama kuti no nyamata amene iyu achimini kapena kuti Mike Tyson akonze mbiri yawo yonena kuti iwo ndi Iron Man amene akunziwa. So akuti pali condition ngati angazangonjese nyamata amene Jack Paul within 3 minutes ndio azawina 700 million imene. Koma ndio kuti ngati 3 minutes yatha sanampange knockout nyamata aende kuti ndamesanirani sana imene. So nakubanja la ku Saudi wakhulupirira kuti Mike Tyson kwayikira 700 million pa table kuna kuti ngonjeseni nyamata apanga zimenezi kupangira kuti mbiri yawo ikonzeke komanso aonese anthu kuti Mike Tyson si munthu osewera naye. Nde zikuveka kuti Mike Tyson akangovomereza mgwirizano umene uwu ndi kuti akhala kuti ayirakwira kampani imene mapanga promote nkhonya imene inali mbuyo monsemu yomwe kumanena kuti ati aluza 1.5 million chifukwa chona kuti Mike Tyson wapanaliso kusamvana pa zinthu zinake ziwiri zitatu pa nthawi imene yamapanga za nkhonya imeneyi. Izi ndi zimene zikuchitika ku America kwa amene sakuziwa kuti kunali nkhonya ya Mike Tyson inachitika mbuyo mu nkhonya imene inali yokuti kwa anthu sata nkhonya inali nkhonya yaikulu kwambiri inachitika pa 15 November mbuyo mu kunali anthu oposa 72,000 kuonera kumene koko anthu amene amaonera pa nyumba analokwa na 120 million chifukwa amene amapanga host na Netflix company imene mapanga host kuonesa makanema osiyana online ndi inali most anticipated. Ndiye noti khati kuona kuti kodi kusumirana kumene koko kuyenda bwanji komana anthu ambiri angakondedi kuti atakhala kuti nkhonya imene ipangidwe rematch kuti azaone kuti ikhale nkhonya yeniyeni. Ambiri sanakhutitsidwe kuti aone kuti zimenezi zizatha bwanji kutengera ndi malipoti amene tikuona ku news imene isu ya ku America yotchedwa VT. Aposo ndi pamathero pa nkhani zikuluzikulu za lero lino zimene zikuchitika maiko akunja. Taponyani comment timve kuti kodi nkhanizi mukuzimva motani ndipo tipitirize motani. Wa asilikali moti pano kuyenda pa chinsalo chija chofira akupitatu pamene asonkhana atolankhani ochokera nyumba zosiyanasiyana zofalitsira mawu. Welcome home, Your Excellency. Thank you. It's good to be home. Yes. My name is Zomwe from MBC. Your Excellency, you had a meeting with the you had meetings for development in different sectors with United Arab Emirates government, and what can you highlight from the discussions, especially on the petroleum services that were high on the agenda? I had the privilege of meeting with the president, meeting with various leaders in the UAE, and particularly those connected with what we need most in terms of fuel availability and stability in this country. And that we also had others to do with various types of investment, which we believe that in days that are coming, MOUs will be signed to that effect. But I'm very happy that we were able to do this. Olemegezeka munapita ku United Arab Emirates komwe mwakambirana ndi boma la kumeneko zosiyanasiyana, koma mukhoza kutiuza ziti ndi ziti ngati zomwe zili mmigwirizano yomwe mwachita makamaka nkhani ya mafuta galimoto yomwe inali yayikulu mmene mmachoka mdziko muno? Ine ndine wokondwa kwambiri chifukwa kumano wathu ndi a president komanso akuluakulu boma la UAE wakhala kumano wabwino kwambiri. Nkhani yayikulu imene napitira ndi amafutayi, koma takambirananso zina ndi zina kuti mgwirizano wathu sangokhala okhudza mafuta awa komanso okhudza zinthu zina zokhudza anthu a business amene akhoza kubwera kudzachita ma business wawo kuno kwathu. Cholinga chakuti nkhani ya zachuma ndi nkhani ya zamafutazi
zikhale zakuti zakhazikika ndipo tilibenso vuto kutsogoloku tereku tsopano mpongofunika anthu athu ayenderere zimenezi kuti zikhazike bwinobwino. Pali pano palibe vuto lilonse, ndakondwera kwambiri kuti tsopano zimenezi zikhala mchimake.